Bankada Fretilin kontinua levanta asuntu edukasaun no saúde iha governasaun nonu governu nian, no konsidera área rua ne'e kolapsu sesta-feira ne'e, liuhusi diskusaun Orsamentu Jerál Estadu tinan 2025. Iha loron datoluk, iha jeneralidade, bankada opozisaun kontinua halo krítika ba servisu nonu governu nian, ne'ebé seidauk rezolve problema área saúde ho edukasaun nian, mezmu sira ukun tinan ida ho balun ona. Tuir observasaun bankada Fretilin nian, durante ne'e, servisu iha área saúde ho edukasaun nian kolapsu iha nonu governu nia ukun. Ospitál kolapsu, saúde kolapsu, edukasaun kolapsu. La la'o duni. Dehan ami ko'alia realidade. Povu hotu hatene la la'o. Sé mak ukun barak liu? Avaliasaun dezempeñu iha ospitál saúde la la'o. Hakdasak duni. Ita ko'alia fó hanoin lia-loos. Ita ko'alia sasán sira-ne'e, ita rasik mak ko'alia. Atu fó hanoin fila fali para señór deputadu sira labele cacat iha hanoin, atu fó hanoin de'it katak iha ambiente de tomada de posse, señór Primeiru-Ministru rasik mak kuandu hatete dehan ami la mamuk. Enkuantu Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão ho kalma hatán ba preokupasaun hodi deputadu bankada Fretilin ne'e, hodi dehan governu kontinua toma atensaun ba área rua ne'e. Loos duni, barak temi kolapsu iha ne'e, kolapsu iha ne'ebá, ami simu. Ami simu tanba husi governu uluk, ai-moruk barak tebetebes, ami maka tama foin tama ho tama, ai-moruk lei kedas. Husi governu uluk, edukasaun bá to'o kedas ona áreas rurais, tanba problema profesores nian maka agora labarik sira iha Timor laran edukasaun la hetan, ami simu ne'e hotu, ami simu hotu, hodi bele hadi'a neineik, to'o tinan 5 mai, karik ami la kumpre ami-nia programa tinan 5, povu sei hili partidu sira ne'ebé hanoin liu povu no bele halo, no bele responde ba nesesidades povu nian. Xanana mós promete, karik nonu governu ukun to'o tinan 5 mak la kumpre promesa sira-ne'e, maka povu bele hili fali partidu seluk ne'ebé bele hatán ba povu nia nesesidade. Reportajen Imela Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.